Documentario aki ta un documentario di un ora y mei. E ta captura eigenlijk momento pa momento di e proceso durante 2 aña, unda cu nos a pone rifnan artificial den lama, unda cu nos a haci e momento di canal pa mangelnan pa restaura. Esaki ta eigenlijk parti di e proyecto pa nos por trece mas informacion, comunicacion pa nos comunidad. E documentario aki a wordo produci na Aruba, a wordo produci di Wings Global Media y tambe nos mes team di Aruba Conservation Foundation. Y esaki, si bo wak, ta di un calidad hopi halto, ta eigenlijk diseña pa conecta cu e comunidad, inspira nan, pa asina nos reconoce back loke ta importante pa nos, cu e naturalesa, y pa asina nos crea amor y sigui conserva esaki. Cuanto tempo bo a dura pa crea esaki? Esaki a dura un tiki menos cu 2 aña, pasobra el a cuminsa un tiki despues di e proyecto cuminsa. Originalmente nos kier a traha un documentario eigenlijk di 5 minuut, pero un biaha cu nos a cuminsa, el a bira 45 minuut y despues el a bira un ora y mei, loke ta aki. Dus tin hopi contenido, tin hopi informacion cu ta awor comparti den e documentario aki. Y esaki ta eigenlijk loke cu nos kier presenta tambe pa e comunidad. Bon, si, mi ta executive producer, hunto cu mi colega Cantor di Wings Global Media. Nos dos a cera cabes casi 2 aña pasa pa traha riba e proyecto aki, e documentario, y awor ta hopi emocional, hopi contento pa e documentario aki bin na bida. Y hopi contento cu nos por a comparti cu asina hopi miembro di nos comunidad. Tabata un journey hopi espectacular, cu no sin desafio, pero e planning pa make sure cu nos ta captura tur diferente momentonan pa asina hendenan di berdad por experiencia kico tur a pasa behind the scenes pa cu restauracion di coral y mangel. Hopi hende envolvi, hopi studiante, voluntario, expertonan local, regional, internacional, hopi troubleshooting pa nos por yega na mustra e pelicula awe tambe, pero nos ta hopi contento cu e resultado, nos ta hopi contento cu e feedback cu nos ta hayando te awo y nos ta pura eigenlijk pa sigui mustra e resto di comunidad di Aruba e documentario aki. Dus cu esaki mi kier tuma e oportunidad pa invita e comunidad di Aruba pa bin presencia e documentario aki, bin conecta cu naturalesa di Aruba mes, di lugar cu nos ta yama nos cas, cuminsando mañan, 31 di januari, te cu 4 di februari, e documentario lo ta disponibel na The Movies at Gloria, na Renaissance Marketplace y tambe na Principal. Y muy pronto nos lo ta lanzando e documentario na Hulanda tambe. Ta mustra dos diferente ecosistema, cu ta e ecosistema di coral y e ecosistema di mangel, cu ta dos hopi importante pa Aruba. Eigenlijk nos ta yama The Power of Three, cu ta eigenlijk inclui tambe e yerba di caña of yerba di lama. Y ta algo cu eigenlijk diariamente nos ta traha riba dje, pero hopi hende no sa. Pero atraves di e documentario aki nan, of ja, e trabou cu ta pasa, nos a pensa con nos tambe convence hende pa ta, tin aprecio pa naturalesa, busca hende pa yuda nos y eigenlijk hisa e concientisacion di naturalesa na Aruba. Anto, nos a bisa, ban haci un documentario y e ta e prome documentario pa Aruba di restauracion di naturalesa. Dus, ja, algo cu nos ta contento cu ne. Mi ta pensa cu ta un proyecto hopi importante pa Aruba, pa mustra ken ta traha den naturalesa. E ta, pa mi, ta mane mustra e passion cu hende tin pa restore nature. Y esaki ta algo cu no bo no wak e hopi den oh, riba Aruba. Ta mane un trabou cu ta un tiki hidden. Dus esaki ta un oportunidad pa mustra hende di Aruba ken ta haci e trabou pa keda nos naturalesa saludabel. Hopi emocional tambe, pero cu nos documentario awe, el a mustra con complexo e proyecto aki tabata, pero tambe con orguyoso nos tur ta, no solamente e den e team di e proyecto y e colaboracion cu nos a haci hunto cu tur nos partners, pero tambe hunto cu e comunidad di Aruba. Nos asina hopi, e ta e prome biaha cu nos a haci algo asina, cu coral, pero tambe cu mangel. Y si, tabata algo cu nos por ta hopi orguyoso di dje.